Орто дойдуга киһи сириэдийэн тахсарыгар саамай алдьатар күүһүнэн буолар өй-санаа токуруйуута, сиэр-майгы алдьаныыта. Эн хайдах да тас көрүҥҥүн уларыттаргын, төһө да олорор дойдугуттан тэйдэргин, ис турукун, ис дьиҥин, ис кыаҕын мөлтөх буоллаҕына, кур бэйэҥ кубулуйбаккын. Айар-тутар сиэрдээх майгыҥ үрдүк чыпчаалларга тиийэрин туһугар, олох хараҥа көстүүлэриттэн, куһаҕан дьаллыктартан өйгүнэн-санааҕынан аккаастан. Сырдык иэйии кынатыгар олорсон, киҥкиниир киэҥ халлаан урсунугар өрө күпсүйэн тахсыахтааххын. Биллэн туран ыарахан. Ол гынан баран эйигин күлүктүүр хара санаалары кыайыахтааххын, киэр илгэр күүстээх санааны ылыныахтааххын. Элбэх киһи олоҕун тухары туохха ананан кэлбитин өйдөөбөккө, күлүк курдук сүөдэҥнээн сайдыы суолугар үктэммэккэ аат эрэ харата олох устун айанныыр. Эн дьол соргутун тутаргар биир суол баар. Ол күннээҕи олох кыһалҕаларыттан бэйэҕин туораттан көрөн, бүтүн ис туруккунан буола турар түгэннэри ылынан, кэрэни утумнуур дьулуургунан киэҥ хардыыны эрэллээхтик оҥороргор. Өскөтүн Өйүн-санаан кутталга куустардаҕына, ыар баттык санаа оспот бааһа буолан сүрэххин-быаргын ис-иһиттэн аала сылдьыа. Араас харгыстар куһаҕаны түүйэр суолга ыгыахтара. Дьоччоҕо, ыһыллаҕас өй-санаа мөккүөрэ, күөмчүлүүр күүстэр кут-сүр туоххаһыйыыта ыбылы ыга сылдьар түгэннэр сиик туман буолан симэлийэрин туһугар, аар айылҕа этитиилээх эркээйилэрэ үүнэн үрдүүр түөрэххин түһэрсэн, саргылаах санаа күүһүнэн кэрэни кэрэхсиир, турукка тускуллаах, айаҥҥа арыаллаан сулус суһумунан соргулуо, сорсуннаах сонор суол алгыстаах аартыгын арыйыа. Өскөтүн күүстээх санааны ылынан, бэйэҥ кыаххар эрэммэккэ, төттөрү-таары биир сиргэ тэпсэҥнии турдаххына, кутуҥ-сүрүҥ тууйуллан, көйгөтүллэн, аас-туор олохтоно, дьон эн баҕа санааларын барҕара сайдалларыгар, ымыылаах ыра санааларын ыпса туралларыгар кыах биэрбэккэ, сайдар кыаххар эрэммэтэхтэринэ, өйүҥ-санааҥ мууһуран, кыаһыланан кэхтии, симэлэйии бадарааныгар батыллан турар дьылҕаланыаххын сөп. Сөп буолуо, түксү. Өскөтүн бу олоххо тугу эрэ ситиһиэххин, туох эрэ уратыны оҥоруоххун, туох эрэ туһалааҕы айыаххын-тутуоххун, үүнүү-сайдыы суолугар үктэниэххин баҕарар буоллаххына, саппаҕырбыт санаалары киэр илт, тууйуллубут санаалары туура тардан бырах, тутахсыйбыт санаалары ыраах кыйдаа. Төһө күн-дьыл кэм-кэрдии наада эн сырдык суолга үктэнэргэр, ону ким да билбэт, ким да сөптөөх эппиэти биэрбэт. Биһиги үксүбүт кэриэтэ күн сирин көрөр күммүтүгэр бэйэбитин кытта илдьэ кэлбит сайдыахтаах кыахпытын олохпут устата таба тайанан, күн сырдыгынан көҥүллээн, ый туналынан ымыылаан, сулус суһумунан соргулаан, айдарыылаах алыптаах күүспүтүн силигилии чэчирэтиэхтээхпит. Ханнык баҕарар киһи бэйэтин кутугар-сүрүгэр сырдыктан сырдык ыһыллыбат бүтэй санаа күүһүн иитиэхтиир уйаҕас уйалҕаланнаҕына эрэ баҕарбытын барытын ситиһэр. Онон эн сырдык саҕахтары саҕан, олоҕун усталаах туоратыгар өй-санаа өрөгөйдүүрүгэр олук уур, дьулуур, тулуур, эн аргыстарын буолан дьон саҥатын-иҥэтин бэйэҕэр сыһыарбакка, күүстээх санааҕын ылынан, дьулурхайдык олох устун хардыылаа. Сайдыы барҕарыы аартыктара эрэллээхтик арыллалларыгар дьоллоох олох түһүн түһэрсэр, чөл туруктаах, чиҥ билиилээх буоларга мин аналлаахпын, оннук да буолуохтаахпын, ол мин олоххо көрүүм, ол мин олоххо сыалым. Үгүс дьон күннээҕи олох кыһалҕатын кытта сөпсөһөн, чэпчэки суолу батыһар. Дьэ ол сыыһа. Олох очурдарыгар таах мээнэ ээл-дээл сылдьыыга, барытыгар бэринии, барытыгар төннүү бу хоттору, бу мөлтөх киһи. Суох, эн ону хайдах да ылынарын табыллыбат. Киһи өйө-санаата, киһи ис дьиҥэ, киһи туруга туох да муҥура суох кыахтаах, төһө баҕарар үрдүккэ өрө көтөн тахсар аналлаах. Тохтоон чуумпуран болҕойон тулаҕын көрүн, бэйэҕин иһиллин. Оччоҕуна эйигин тулалыыр эйгэҥ долгуна кустук өҥүнэн суһумнуур оонньуур. Көтөҕүллүбүт туругун санаан күүһүн арачылаан сайдыы үктэлигэр үктэннэри. Хабараан тымныыга хаарыйтарбат, хахсаат тыалга ымыттыбат кытаанах бүдүрүйбэт санаан олоххо туруоруммут сыалгын толорорго дьулуһар бүппэт улуу куйаар ситимигэр холбоһон, уйаҕас куттанан, санаатын күүһүнэн мин дэнэн саҥаттан саҥа үйэлэр таабырыннарын таайан, ымыылаах ыраас майгыны-сигилини туругурдан үрдүк өйүнэн алгыстаах дьылҕаны түстээн бу мин күнүм, бу мин сыалым, бу мин дьиҥнээх туругум диэн эрэллээхтик этэр кыах-тирэх буолар. Мин инники олох эрэлэбин, мин инники олох кэскилэбин. Миигин олох саҥа сүүрээннэрэ күнтэн күн аайы бигэ туруктаан, үрдүк туналы маҥан халлаан кичимэ кистэлэҥнэрэ күнтэн күн аайы арыйыллар киһи быһыытынан уратыбын чопчулууллар. Миигин сайдыы туонатыгар эрэллээхтик үктэнэрбэр туох да тохтоппот, тохтотор кыаҕа да суох.